Amerika Serikat dan Iran saling gertak dan menyatakan siap terlibat dalam perang panjang. Bahkan Amerika menyebut perang ini bisa berlangsung 4 hingga 5 pekan. Operasi militer Amerika Serikat ke Iran diperkirakan akan memakan waktu cukup lama. Presiden Amerika Serikat Donald Trump menyebut serangan militer ke Iran bisa berlangsung jauh lebih lama dari 4 hingga 5 pekan. Trump mengaku tidak bosan dengan operasi militer seperti ini. And we have, right from the beginning, we projected 4 to 5 weeks, but we have capability to go far longer than that. We'll do it. Whatever somebody said today, they said, oh, well, if the president wants to do it really quickly. After that, he'll get bored. I don't get bored. There's nothing boring about this. Menanggapi pernyataan ini, Dubes Iran untuk Indonesia Muhammad Boroujerdi menyatakan negaranya telah siap berperang melawan Amerika Serikat dan Israel. Bahkan kesiapan perang ini menurut Boroujerdi lebih siap dari perang 12 hari antara Israel dan Iran yang pernah terjadi pada Juni 2025. چندین بار به اونها اخطار کردیم و گفتیم ما مایل به جنگ نیستیم، جنگ چیز خوبی نیست، ما جنگ رو دوست نداریم، ما نمیخوایم منطقه ناامن بشه، ما نمیخوایم اقتصاد منطقه آسیب ببینه که باعث آسیب دیدن اقتصاد همه کشورهای دنیا خواهد شد. اقتصاد همه کشورهای مستقل دنیا از این قضیه آسیب خواهد دید و شما میتونید تحلیل بکنید که اقتصاد کشور شما هم از این جنگ آسیب خواهد دید. Amerika Serikat dan Israel melancarkan serangan terkoordinasi terhadap sejumlah target militer Iran Sabtu pekan lalu. Sebagai tanggapan, Korps Garda Revolusi Iran meluncurkan serangan rudal dan drone yang menargetkan Israel. Pangkalan militer Amerika Serikat di Uni Emirat Arab, Bahrain, Qatar, dan Kuwait juga jadi sasaran. Saudara, KPK menangkap Bupati Pekalongan Fadia Arafik beserta 2 orang kepercayaannya dalam operasi tangkap tangan kasus korupsi di Jawa Tengah.